Ka seiñ kur Bareh ynne da thoh ko cha ka Montri ka chnat i chait i khiah, heitoh wa i yap ka pynchei Bareh ha MCH Hospital Jowai, yow dawa takit ya ini wa jia ya kani ka manbei wa pynkhon kawa na chnong Jalaphet, Bri Sutnga, East Jaintia Hills, iwa da jia ha ka 4 tarik uni u bnai. Neiliang ka seiñ kur da ong ko wa katkam wa pyntip kiwa ha yung ha sem, kiwa emlang wa ka pynche, da wanrah ki ya ka cha kani ka thaw sumar ha katai ka jooh ka sngi heipor kamwa 9 baje step, tangwa katwa kyrpad wow yarap ya ka nadooh ki doktor neiliang kiwa kreh ym bien ki, wa da chah mai pathan ki. Tangwa du hadien wa sdang ko u jur chitom da bien ki doktor wow wan peit, heiwa da phah wow kit ka cha kawi wan ka hospital, tangwa ini toh hadien wa da der i por, tangwa da khlad noh ko heipor kamwa 9 baje haroh i miet. Kamtæ da ong wa ini leh sting kiwa kreh man iwa ma bha, wei da emkaam wow pynman ya ka takit kawa khlem leh chiliang, wei lada chem wa em kiwa leh bakla wow pynchitom ya kitu kiwa em kti katkam ka aiñ neibhah lym leh kamni daw dooh i chaniah ki paidbah. Neiliang ka seiñ kur ynne da lai chem ko leh wa u DC ka West Jaintia Hills, wei da lai ko leh cha kani ka hospital yow chem wa ki doktor, tangwa ym em hun ya i pynche, kamtæ da ong wa toh u pynman beit da ka takit. Da emlang ha kani ka sngi nadooh u Finelyness Bareh u man u president ka seiñ kur, u general secretary u Jasper Bareh, deilang ki dkhot ka EC ka kur. So, ini por na liang yong i, kam ki nongyalam yong ka seiñ kur Bareh, na tai na East Jaintia Hills. Wan heini neibynta u lai li yachem iwa kini kiwa ha yung wa sem yong i, wa kini toh wa da khlad ko. Neidaw iwa ki nongsumar, nadooh ki nurse, ki doktor, kiwa em ha kani ka hospital, ym em u chimkhia ki ya kini ki jingeh kiwa dooh wa duk, khamtam ya kiwa kha, kiwa pun, kiwa wan chah sumar heini, ym em chim serious ki. Hynrei pynban chah kynnoh, chah kynta ki ha ki nongpynïaid yong kani ka hospital. Tæ halor katæ ka nongrim, i kam ki nongyalam kiwa em na tai na East Jaintia Hills District, ka kur Bareh hi waroh kawi, wa da chim i leh ya kani ka lad ha kawa u pynrem jur ya kani ka jingleh torti yong ki nongkreh yong kani hospital. Kyrpad ya ki bor kiwa halor wow chimkhia ki bad wow pynchitom ya kini ki nongyarap, hei jingskhiat u man ki nongyarap neibynta kiwa kjut wa sap, hynrei pynban manda poi heini ym em chim serious ki ya katæ ka kam kawa ki toh u chim ki. Kamwa yoh jingsñiaw, yoh jingtip na ka liang kiwa ha yung wa sem leh, wa wat da dep ki wow e, wow pyndih ya kitæ ki dawai, wow yoh chwa wow sumar ya kani kawa da khlad. Tæ hynrei tad hadooh wa da khlad ko leh, ym em u yoh ko, ym em wi leh i nurse i doktor iwa wan mih cha ka neibynta wow pait u yoo ya katæ ka jinglong jingman yong ka, hei jingyatoh wa kini ki jingchitom kiwa ka em ko, wan ko cha kani ka hospital. Tæ itæ toh i jingpynche na ka liang yong i kam ki nongyalam kiwa hakhmat kiwa na tai na poh East Jaintia Hills. Itæ toh ka jingpynche na ka liang yong i. Khublei chibun.